sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 16 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Mog bagir dá ARSA dormiyani mari, Mongdu mari mukabela óiye hoódde iínor dá European Parliament or uggúa delegation Bangladecór mari 3 din foijjonto sófor goríbo de iínor dá Mog bagir zibá lidar asé, íte Mongdu aiyóre Rohingya ókkolor loiyóre dola ói kessú hotábattára hoiyé de iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ehá zibá niki Arkan Press Network, ibá mari uggúa news lekédde, zibát ziín Rohingyar ARSA asé, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itarár dá Mog bagir dormiyanit Mongdu town or mari larái óiye beci soler endilla. Goto hailla biínnalotiyóre dhoóñr gorí mozbutir sáte hoek zagar mari mukabela óiye, ar bútorgua hóbor mutabek tará larái ekkánot ónor zoriya beggílla feli giyé goi, Mongdur uttore, Mongdur dóine ar Mongdur mazé maijja endilla mukabela óiye, ar detail honókkada malumat dibolla nofarér, kiyólla tará ehón duadit asé de etolla eén hoiyóre hoór. Kintu information iín añára faiyí de no, añára ground ottún ehón hóbore dur nofair. Abu Ammar Jununi dóra honór baade lotiyóre Arkanor bútottun añára DVR News or torfóttun hás goríyóre hóbor nofair. Endilla tará Arkan Press Network ziín niki asé, itará leké de iínor bos bana onorar muntu torjuma gorí de. Ehón ziín niki hóbor hoór, iínoré detail or sáte híanolla hoói nofarí. Baade añára hás goríyóre biccác zede honnín ziín ARSAr official account or torfóttun elan goré, yáto spokesperson or torfóttun elan goré de, iínoré be biccác zede, oinno gín endilla honó dhilla supporter ókkole lekédde endilla hoó za. Ehá ódode ar uggúa ódode hóbor or mari lekédde uggúa ARSAr mujahed hás goríyóre cóhid óiye buli hoiyóre hoiyé, ar híballa mogferotolla buliyóre dua goríbolla doras goijjé, ar híbar kurbani ar nizor koumolla buliyóre azadir moksód loiyóre nizor zominolla hás goríyóre cóhid ói giyé goi de yíanolla buliyóre hár uggúa báiyainde dua goríba buliyóre acá gorír buli hoi endilla leikké. Ar bái íbar fotore aññí fisottún tuliyóre diyí. Ehá ziín Rohingya Bangladecór mari 10 lakor uore foijjonto sára loiyé, ehá itarár hálot ókkolor babote, e macor 30 tarikka, Septemboror 30 tarikka UN General Assemblyr uggúa high levelor conference óibo. Ibár mari European Union or torfóttun uggúa héndilla boyan ó diya foribó de hísabe Rohingya koumor current situation hondilla, ehá Arkanor bútore hálot hondilla, Bormar mamela hondilla, iínor babote malumat goríbolla buliyóre, ziín niki European Parliament asé, iínor uggúa delegation, fañs zoinna delegation loiyóre tará Bangladecór mari sófor goríbo, ar ziín niki Subcommittee on Human Rights asé de European Parliament or, itarár torfóttun 16 tarík aijja lotiyóre 18 tarík foijjonto Septemboror tará Bangladecór mari sófor goríbo, ar Bangladecór hálotor babote democracyr kanuni torika loiyóre ar ziín niki system asé iínoré bodolibar babote ar youth ókkol loi, organization ókkol loi dola ói, otoba Rohingyar camp ot zaiyóre Rohingya ókkolottún malumat ókkol loibo, ar hána finar duk tokolif óiye de iínor babote yó Rohingya koumottún nizor hane fúni zaibo buli hoiyóre yó óiye. Ehá ziín niki fañssúa memboror delegation hítara Bangladecór interim governmentor uñsol tobkar zimmadar ókkol loi dola óibo, baade NGO ókkol loi, civil society organization, baade labour group, baade oinno organization ókkol loi ziín dola óibo de híinoré European Parliament or torfóttun elan goijjé. Ehá ziín niki 2026 ot mari European Union or torfóttun support gora foribó de híin odda European Union odda Bangladecor dormiyane ziín niki taalukat asé, ar parliament delegation íbaye hás goríyore decór bútore malumat goríyore honokka de faisala goríbo, ar muntu ziín niki nainsafi ókkol ódde no ódde iínor babote, labour rights ókkol baade dui decór taalukator babote hás goríyore mocora goríbo. Eha, zibá niki tin dinna mocorar mare, ítara Koksbazaror mare zaiyore hána finar hálot ókkol din modot gora foredde iínore hon torika loiyore gora foribó, hoddúr gora foribó, iínor babote saibo. Ar delegation híbare zibá niki Monir Estori buli hoiyore asé, zibá Fransor ode parliament member, híba European Union or mare íba president hísabe zimmadari adai goríbo, areggúa Luxembourg or torfóttun zaibo, baade areggúa Poland or torfóttun, areggúa Estonia ttun, areggúa Netherlands or torfóttun, fañs zon tará zaiyore hás goríyore malumat goríbo expert ítarar torfóttun. Ar Bangladecor torfóttun hás goríyore European Union or zibá niki scheme asé, European Union or mal saman baade átiyar baade hár ekka dacís niza ana gorí faribó, ziín tax free buli hoiyore endilla goijjíl de asé de híbare decór bútoror human rights law ziín asé, iín sóiyi asé né nái, iínor babote saiyore ar bartún tek goríbo. Ar ziín niki 1 miliyonor uore foijjonto Ruáingga ókkol sára loi de, ítarar hañsé thiañ foicá loi mojburi ói giyé de, yíanor babote yó hás gorí tará duniyar muntu zanaibólla, zibá niki aibó de conference asé, ibár mare malumat dibolla buliyore tarár torfóttun kucíc goríbo, endilla yó hoódde dahá za. Eha, Bangladecor kemor mare Ruáingga ókkol endilla zindigi gorédde híin asani zindigi no, ítarar zindigi saát dóite gile beci duk tokolifor hálot, ar zonottún magi hon, ar zonor háirat hon, yián asan ham no. E ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecót asé, ítara mojburir sáte tákedde, kiyólla hoilé nizor zomin, nizor gór, nizor bari, nizor bíça, hár ekka de hárái felaiyóre honó rasta no tákiyóre Bangladecór mare kemp bandi táikke de eçé edda, endilla nizor janor ek dinor de acá nái buli hoiyóre, endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Eha, héttun hálot saiyóre nizor decór mare wafes zaibolla saát dóite gile yó honokka de rasta no dekér, din bodin ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun zulum ottasari ókkol gorér, ar héndilla maiyafuaindóre rep ókkol gorér, ar héndilla farile ókkole zanibó buli rep goríyore murar bútore félai diyaiyér, ar héndilla ziín niki tarár héçe bisar de dóite gile, thiañ foicá ekkán gorí bec óile thiañ híinore hári loiyóre, héndilla maiyafuain híinore rep goríyore, héndilla murar bútore félai de, ar hás goríyore ziín niki zimmadar ókkol asé, ítara héndilla héndilla gorér. Eha, Mog bagir zulum ottasari ókkol hodor baáre zettót giyé goi, iín façiyóre niyolér, duniyar muntu dahá zar, endilla hálotor mare, endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Ruáingga koumor loiyóre ziín Arkanor bútore asé, ítarare endilla kessú kessú tarár loi mili de iínore banaiyóre, tará duniyar muntu sóiyi report buli hoiyóre daháibolla kucíc goillé yó duniyai practically investigation gorónor baade iínore niyalaiyé. Eha, zibá niki Mog bagir chief Tun Myat Naing hoóde íte Mongdor mare goto háftar mare giyé de yíanor yó hóbor faa giyé, ar híte zonor baade ziyán niki Mongdor Muncir mosjid asé, yíanor yó kúli diyé, íte hás goríyore ítare Ruáingga ókkole dorhás gorónor zoriya kúli diyé, endilla yó hoór. Ziín niki Karen Muslim Yeya Uggata Maw Maung Ei hoóde ítar torfóttun hoódde, ziín niki Mongdo toónor mare zibá Tun Myat Naing asé, íte aiccé, íte aiccé de 8 mac 30 tarík 2025 or din Mongdor mare aiccé, ar íte aiyónor baade añárattún nomás dua foittí endilla muckil Ruáingga Mog milmilat bana foredde óide gile yíanore kúli dile bála óibo, añára becá beci kucíc goijjí, ar endilla kucíc gorónor zoriya yían endilla kúli diyé de yíanolla kúci yó lager ar cúkuriya gorír, eén hoiyóre yó hoór. Baade ziín niki Mongdor mare aiccé de Tun Myat Naing ítar torfóttun endilla Ruáinggar murubbi ókkol loiyóre mocora ókkol goijjé, ar hítar torfóttun hotá hoódde Arkanor zomin yían añárar, ar Arkanor mare hoek zaitta koum asé, híin beggíline mili zuliyóre táka foribó. Arkanor mare aijja zindigi bór Bormar hókumotor théngor nise rakíyóre añára beggílinore zulúm gorí aiyér, ar ítarar zulumottún añára ehón azad ói giyí goi. ekzonoré ekzone báke no boni fózat gorí goríyoré táki de óite gile, eçé honó ekkán cánti banai no fariyum. Yíanolla hár ekkán ham zedún niki añára goríyum, añárar bálailla buli goríyum, decór cántilla goríyum. Ar añárattú zodi dec bana foredde óite gile beggíline mili zuliyoré hár mikkáttun modot goríyoré gorá foribó. Ar híinot tuáñrattuno taalukat bála gorí gorá foribó. Ar ziín niki tuáñrar bisar asaror ham ókkol asé, iínoré tuáñrar komitiye goró, tuáñrar komitiroré duk tokolif no fán tuáñra goró, añárar komitiroré añára gorí, beggíline mili zuliyoré ekkán dec Arkanor zominor nizor kismotoré nize banai, hoyek bosór baade añára Arkanor zomin yíanoré Singapur banai felai faijjum. Ar híanor mar honó cók cúba nái, ossódi beggíline mili zuliyoré gorí faredde óite gile. Ehá, oinno decór mare bidecór ziín niki endilla activist scholar ítara bos bana tuáñrar fotó deháiyoré foicá hamadde, tuáñra hítarar hotá no fúniyo. Ar tuáñra duk faile tuáñra duk foódde, cúk faile tuáñra faiba de yíanolla buliyoré tuáñrar feçolla, tuáñrar fiçolla, tuáñrar gaálla, tuáñrar cántilla, tuáñrar future olla buliyoré tuáñra nize báfo, ar nize báfa foredde óite gile yíane bóde duwá zati majority bec asé, ar Hindu baade Samma asé de ítaraiyó beggíne mili zuliyoré aiyó, ekkán cánti ola dec banai, ziyánor mare beggíne mili zuliyoré hókumot goríyum, mili zuliyoré torki goríyum, ar honó ekkán baáttu hótara aiyédde óite gile beggíne mili zuliyoré larái gorí híinoré hótom goríyum, ar tibilor uore hál gorí farede maabala óile mocorar sáte maabala híinoré hál gorí fariyum, en hoóiyoré Tun Myat Nainge endilla hoiyé buli hoóiyoré Mongduttún uggúa Ruáingaye DVR or mare hóbor zanai. Ehá, zibá niki Tun Myat Naing asé hítar torfóttun pablikor muúntu aile hoóde ek dhilla, baade ainno mikká saádde óite gile eçe Bangali hoói boi táke, baade hítar torfóttun ziín niki Arkanor bútore óiye de Ruáinga koumoré thal thal mari félai de ziín niki asé, iínoré ódode duniyar muúntu inkar gorér, kintu zeén tará zulúm goijjé hítararé kanuni torika loiyoré honó ekkán action loiyé de nái, bolke aró híinoré inkar goijjé, inkar gorónor zoriya tar nizor fóuj ziín asé ítara aró lagatar Ruáinga koumoré beca beci zulúm goré, ar Ruáinga koumottún dhoilla bodhoilla torika loiyoré thiañ foicá usúl gorí, ar ek hátattún sáf gorí félaiyoré Ruáinga koumoré théngor zuta banaibólla, ehá zettót mare bidecóttun dórer, zettót mare bidecóttu hoór, duniyar human rights organization ókkolottu hoór, ehá duniyar international conference uggúa óibo de híba mare, endilla ítara añára, ítarare dórmo azadir sáte fuza goittó dir, baade ehón tará noiya noiya video niyaladde eçé, beca diya Ruáinga ókkol Mog Bagi ma bola zori dahati gorí lizai lizai dóri dóri yor golai de, iínoré dahar kiyólla hoilé, añárar fósor mare Ruáingaye loiyé, baade beggíne mili zuliyoré gorídde, ar jurist appuye ziín niki asé híino taráre banaiyé de, tarár musolmanor fara ziín niki asé, ítarar héçe musolmanoré hókumot gorá diyé, baade kanuni bebostá entezam asé de híinottú tarár musolman ókkoloré théng goijjé, ar hítara bisar gorér, sáza dileyó hítara der, híin ammár añára honó baza nái, endilla hoóiyoré duniyar muúntur report ókkol banai banaiyoré, uitará zentara niki insáf ókkol gorér, ítarar video ókkol, foto ókkol, iínoré banai loiyoré, hás goríyoré bidecór mare foóñsar, ar dhákottún endilla eçé ziín niki crime ókkol gorér, iín beggín ARSA ye gorédde, ar héndilla oinno Ruáinga ókkolottú átiyar dóijje de party ókkol asé de, hóraf party, ítara gorédde, añára híinoré public-oré safety security dibolla kucíc gorír, kintu nofarír, yíanor mare bidecór torfóttun, dhákor dec ókkolottún mili zuliyoré iínoré hótom gorá foribó, endilla hoóiyoré torikar sáte Mog Bagir Tun Myat Naingor torfóttun, Kaintukkar torfóttun endilla gorér, aró ítarar hélaf Argentina kuthor mare bisar diyé de hísabe duniyar muúntu uggúa world criminal boni giyói de yíanolla bóliyoré endilla Ruáinga ókkolor fara fara aiyóre, thone thone aiyóre, endilla gom kualar, ar híinor foto videoré social media mare tuliyóre, híte nize bazi mili zuliyoré, endilla Ruáinga ókkoloré campaign gorér, ziínottún tará honó ekkán duk tokolif ódde óite gile, yíanoré buzáibolla, ar endilla de kessú maabala asé, iínoré mocorar sáte hál goríbolla, endilla gorédde Tun Myat Nainge endilla hoi, Mogor media ókkolor torfóttun lekédde yíanor yó dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya, lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.